matalia foi le tātou taulang pa ia. O le so, tutu ina ile mo lilo na wha o le ate vetu. Ia po le pale fo i o le ate vetu. O le mo lilo na wha, e wha ingoa o le mo li o le au angelu. Ia o le whiau o le alofa. A manatu ia i tātou ngā lue ngā alofa a le atua. Ia na awala mai ana auna o angelu ia. Mai se le whiau o le alofa siri o le atua na momoli mai ia Maria e tā pena ia mo le whanau mai o le whaola. O le whiau fui la le nā o le nei aso i toi o le ate vetu. I wala au ai le atua ia i tātou ina ia tātou maualo nā lofa lea. Ia e tā pena i tātou mo le Kirisimasi. I le suafa o le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. Patasi le ali ma o tau. Ia whawhira i fia le pa ia maolunga o tātou mutanga ruenga. Ia mai lau fionga le te akono ma le wharetua. Ia a fio mai fionga i tamai teisa. Sunga le whawhia ngainga ma le wharetua. Ia poi lau fionga le te teifono ma le pa ia o le lau. Ia mise o no fua tofi a wa inga mai tu wa inga e fia. Pa ia lava wa tupu mai o tamali foi ma foi launga. Ia sa wa o tamai tai ma le malosi o le tatu wa inga nei. A whira i le tatu puleanga mai mua whaafonga le tamao le puleanga. A pia foi le pa ia mawalunga la o staulanga. No fua ti a kono ma fore tua la o pa inga luenga ma le mamalu o le puleanga i ono tūlanga whaalupea. Whaatalofa whaafilo yatu. Ia a se whaafonga mai mua fo i alpa i al tātua tunu. Pa ia so tātua malo. Ia mātou te whaafilo i atu. Pa ia le leo whaatau waa maufonga o le nei matanga ruenga. Ia mātou te whaafilo i atu ai. O tau sāma whai ngā o pa ia fo i mamamalu. O le anu nu atu. Nā le tāea sa mātou upu a wai le popo sa mātou tala. Ai tau ina mātou whaatalo whaatu. Yo pa ia whaale malo. Pa ia whaale atu nu, pa ia whaale nu, pa ia whaale. Whaale tala le lei, ia. A whio mai a tātou tāpua ia le atua e ana i tātou. Ma fuai le nei aso fia. Ia aso toi aso sā, tā pena i tātou mo le Kirisimasi. Tā pena i tātou mo le taulanga nei se o tātou mua i sua i tātou lava. Tātou talia ma i oi meo tātou vai maanga salai. Ina ia tupu ele loto salamo ma le loto maulalo. Tātou to ele ai le li. Ina ia wha maangalo i tātou e anga waa ai mo wha manuianga o le nei lava taulanga pa ia. Au te tau i le atua o le ona le manauma. Au tau soe o au matua salalapa i o ngāpau kauma mai a o. Yonga no kuia ma matafa yoi no le kuia. O masala, o matua masala. Al mele o tele kuia ma le kuia. Tau kokea, le awangu ma le au kuia una. Ia alofa mai ati tātou le atua o le ona le manauma. Pa mangalo mea tātou masala. Ma watu tātou i le ola e whaavau.
ia tātou tatalo. Le alia ia e whātu mua mātou loto ai lo alofa. Ma whapei ana e whāria mai ai mātou e ala mai le angelu. Ia le fio mai o lo alo e tuptangata. Ia whapei nā fōi ana e taitai ai mātou e ala atu i ona pōpua ngā malona maliu. I le mamalu o lona to e tu. Aua o soifua i ampura vātasi mo e maleanga pa ia o le atua e tō tasi. Mo le whābavau lava. Fola fulanga, ma le tusi a mika la na mata upu e 5. Fola le fai upu e 2 e o i le 5. E tupu mai a te oe, o le na te fai ma fai pule ia Israelu. A o oe, pe te le ema e farata. E i titi oe Iafe o Utah. Ai tupu mai a te oe mo au, o lena te whai ma whai pule ia Israelu. O lona tupu mai, talu mai ana moalia. Talu mai o na pō le vavau lava. Ai peitai, e tu ua i la tau e ia. Se ia o i ona pō e whanau mai ai o ia o le a whanau. O na toi foi mai lea i le whanaunga a Israelu o e te toi o na usu. E tu foi o ia, ma leo ia te i la tau, i le mana o le alii, ma le mamalu o le suafa o le alii no na atua. Na la tau no fo mawai lea. Awa o na po ia, e mamalu ai o ia, e o i tulu inga o le lalalangi. E whai foi o ia mamanuia, pe a sau a suria i lo tātou lau ele. Pe a soli foi o ia o tātou maota. O na tātou te tofi ai leo e toa fitu. E te e ia te ia, ma li sili e toa vanu. O le upu a le alii. Leo tu ai e whawhaisia i mata, mai a whamalama mai a whawhanga, o na whaolaina i lea i mata. Leo li e whawhaisia i mata, mai a whamalama mai a whawhanga, Fali mai lau pupula, ia e whao salamala sila mai e wharai ma penia mina mamana se, mai e awhia mai e whao lai a te mata. Lea tu ai e whawhasia mai mata, mai e whamala mai o whonga. Sila mai le langi, ma e sila fia, ma e asia sila ne
taina e laga o tamatau o leo tali foina e whamolo si o moe leo tuae mai e whamala malama mai o fofonga o na whaolaina tangata la tamatau o le atali o le tangata na e whamalosi a moe matau te le tumuli a te oe ia e whaolama ia I matau o na mato walawa tua I lea I lo suafa. Lea tua lea si ai mato, mai a whamala mai o whoa, o na whaola I lea I mato. Lea tua lea si ai mato, Behold, I come to do your will. A reading from the letter to the Hebrews. Brothers and sisters, when Christ came into the world, he said, "Sacrifice and offering you did not desire, but a body you prepared for me. In holocaust and sin offerings you took no delight. Then I said, as is written of me in the scroll, behold, I come to do your will, O God." First he says, sacrifices and offerings, holocausts and sin offerings you neither desired nor delight in. These are offered according to the law. Then he says, behold, I come to do your will. He takes away the first to establish the second. By this will, we have been consecrated through the offering of the body of Jesus Christ once for all. The word of the Lord. Sileli maotou Polofolanga male male paia luka Tau mua Polofola mai fai koe tolu sifuru malaiva Fau out fast sifuru malelima Pefa pefea le nei mea
ina ua sau le tina o lo ua lii ia te au nei. Ua tulai Maria i o naso, ua whātele pawe atu le atu maunga i le tasi a ai o Utah. Ua ulu atu fo i o ia le fale o Sakaria, ma alofa atu ia Elisabeta. Ua whaalongo mai Elisabeta i le alofa o Maria, ona ososo ai lea o le tama i le manawa. Ua whātu muina fo i Elisabeta i le anganga pa ia. Ua langa ia ua leo tele ua whape mai, amu ia oi fafine, amu ia fo i le a whanau mai a ante oi. Pe whape whea fo i le nei mea, ina ua saule tina o lo ua lii a te au nei. Whau te foi, ua o mai le leo lo walofa i au talinga, ona oso ai lea o le tama i lo manawa ma le oli oli. E manuia fo i le fafine e talitonu, e taunu mea ua whea talai mai ai le alii i a te ia. O le talalele i le alii. Malo le folau, malo le ngā lulue. Pa ia so tātua tunu, a ka pia pōri tātua puleanga. O launga mātango pia o le nei tausanga. E ui lava i le tele o whati ata mai ma le tele o. Mea sa tau pōringa mai e sa tia ai le tātou. Pai ngā malanga ai le ai. Manu malo lava, wa ta iala pia le atua. E lo tau soifua ma lo tātou wola. O le Eukaristia, o le whātinonga tu mau o le asiasinga a Iesu i lona ainga. Ai o se whamanatu o le asiasinga Maria ma lana tama ia Elisabeta ma lana tama e peo na fola i le so. Ai se ale nei manatu a wafo ia le Eukaristia e a fio mai ai Iesu e asiasi ai tātou o lona ainga. Tātou umalava ua paptisoina le sakalameta o le papatisonga ua mauailo tātou matu pala maro tātou tofi o tātou o whanau le atua o ainga o le ri. Lea lai ta awai le Eukaristia, awa o se awala whapitoa lea. Le whaingo fie au se awala i sidi o na maofa ai lo na matango fie. Wa whao ngai Iesu e a fio mai ai. Whapei o na fio mai lo na tino tangata e alo pepe o le Krismasi. Whapei na o na fio mai le sakalameta o le Eukaristia. I le ata o le whalaoa ma le waina. Ma o le Eukaristia foi, wa walawina i le atua i tātou ina ia avea i tātou ma peresepe e soifua ai. E whanau ai, e soifua ai, e whaatino ai lana ngā luenga o le whaolatanga mo i tātou uma. Mo tau nua le whorofolanga o le whianga inga tuai, ai mai se ole valo anga po le forfolanga fo ia perfecta o Mika. Tātou whalongolongo ai le so. Pai mai a Mika. E tupu mai pe tele ema i e forata. O le na te whasa o loto lona nu. Te mai leo Mika o na a e tau lava i le babau. E mai le babau o na a e le itioa. Ioane le baptiso le asana te nei na langa Ioane fe mai e le anga vahau. O na opu no wifo e te tala le no noa o na se vai ai se a le anga na mua i a te a. Ai fe mai Ioane lana evangelia sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu o le atua foi o le upu. O a ia le anga tala noa ai le profeta Mika.
o wa alava mai le vavau o wa alava o le tua wa fio mai ai fio mai a mai le o le upo le profeta o ia na te sau e wha mau popolo na nu na te whawhanga lana lafu na te wha sao loto ma wha mau tinoa ia i la taulo la tu sao rotonga a lea e patpatia le sa kalameta o le Eukaristia le leo le moni ea lea o le sa kalameta e pe ona tātou taritonu iai e pe ona whaavai e Iesu e pe ona poloa ina e Iesu lana e kalesia e whaatino tu mau ai sea ina ia awana ia vea Iesu ua nao o se mea tātou te mawhauwhau iai a ia a vea o se atua moni e a fio ia i tātou a o le wala au le nao le Kirisimas Mātango fia tā pena ngai malu malu martele o no fuanga. Tā pena ai pere sepe fia le mātango fia le e moe moa. Nā le winga o nā mea. Pe a whai le au mai ale fe au ia te oe maa au e wha a mātango fia oe o le pere sepe mo o mia le atua e soifu ai. Manu sa Asina na ata mana ia. Ai se ana, ta pena ia le atua le nei fale whatau waa. Ai, na whanau ai asu afe mea tā oto ai manu. Nā le winga o nā manu. E lua ni winga tā ua e tau na tātou mawhau iai. Wa mua o le fio mai o le atua e le mo na o tātou o tangata ai mo lana fuafuanga atoa. Tā ua e le atua lana fuafuanga na fuafua ai me uma. No lava i manuia. A o manu fo ina tā pena i le atua e au maia le mawhanawhana i le soifua mai o lona alu. Nai ngau le tua mai tātou whātou tua le paia o le tātou pureanga mo o mia manuia le perisepe o lou tangata e tā pena ai mo le tua. Le manu o le alofa, le manu o le file mu, le manu o le loto maulalo. O manu ia e whaamawhana ai le fio mai o le ri. Ia te oe maa wale ai. Le se winga. Mo o mia e sūre tā penanga lea i tātou. E lei ti oa whaatulanga i le kalesia vai o le numela. O la samuri muli ne o le atebetu e wala au e i tātou. Ina ia tō mā natu le mea alofa siria le atua na au mai mo tātou o le alofa. O le alofa lea na te a feifeia mea umalava ma wha atoa le tāpenanga le tangata mo le li. O le Kirisimasi ua na o se vaenga po o se mea e wha manatu. A o le moni al Kirisimasi o oe mau ina ia soifua ai le li. Ma soifua tu mawai a wā o ia lea na te wha atoa lo tātou ola. O ia lea na te wha manuia i tātou i mea uma tātou te whaia. Ma e au lava i so tangata o na tā pena lona. Fina ngalo ma lona tangata i soifua ai le li. So ia le whetau wa. So ia le tusi lima. Ko le teimi o Kirisimasi o le teimi e toe fo ia eiro lima ia te oe. Ma whaasino ia te oe o le tangata leanga. A ele o ia. Ai sea, ma fua i sea o tātou whai mai e leanga lea. Ai a oe, ai a hao. Nei o le teimi e toe bimilo mai ele lima kusi ngā sausawa ia oe. Ana leanga hao.
o te le whaia le whamasidonga o ia. Ana le leanga au o te le tau whatau wā ina ia. Ana le leanga au se manu e maua le while mū o au maia. Ba ai le manei au whi au o le nei vai tau. Tau ea ni nai aso pe toi lua pe toi tasi fo. Ai a whai le maua i tātou whi au ia e tā pena i tātou. Nā le winga o Christmas. Sa o ila u whapau pau o lo bebesi mai lungo o penga ta whai langi. Tau sa ili po le are mafu angar Christmas. Pe mai isi o mea na whatu tupo le kalesia. Pe mai isi e rei whanau Yesu le aso lusu lima. Pe mai isi e o le aso whapau pau o le aso tangata e re tari tonu le atua. Nā me sa ili ei nā mea. Ai le tilo po le are whi au nei au mai e le aso le ia te oe. A whaila le aso. Le aso nā. Na whanau o Yesu ia te oe lava ia. Naso tā ua le nā. Le tā ua po whea ma whea. Ai tā ua lou i loa. Na soi fua mai Yesu mo oe. Soi fua mai Yesu mo a. Nai finangalo Yesu e soi fua ia te oe. E ola fo ia te au. Ai leo le whai o le whamsinonga ma le suenga. Ma tō sina to i lava le au. Vai o le whatuatua. Whasi se ina tuai i la tau i nei mau. E le eini whaavai. I nei tala inga e le eini tae au. Ai tō sina tuai le kāle sia o leva o na soifua mai. Tō lo loto le whatuatua. Ai o le tātou pule anga tō lo loto. A tātou le o le i lalo le aliti tai tātou te le mo se whingota. Tātou te le mo se ia. O i nā le mo mia ai tātou e o iai. Tātou i loa leo le mamalu o le tua. Ma le moni o lo nā fio ai ai tātou i le sākala meta le Eukaristia. E le iti o le tustala o le tuse o e peru. Ma i le manaia ia le aminga e le tuse o e peru o le folfolanga lona lua. Pa i loa mai e peru le awala lea na valo ia e mika e fio mai le ri e fafanga lona nu. E meila o e peru le fia afe o taulanga na o sia mai e o taulanga o le whianga inga tuai e le na nea. E lei mangalo ai se pau no o lava ia na sala. Ai o le taulanga e tasi ai afe na o sia e le ri i lona tino ma lona toto na sa ua atoa ai taulanga umaia. Ma wa ve ai o le taulanga o le wha o le tanga. O le sa o le tonga lea na fora i mika. Le sa ue wha sa o loto lona nu. Sa o le tonga moni. Ma wha mauti noa lo lato sa o le tonga secure. O le sa o le tonga le na. O le Keresimasi le na. A wana i ngalo ia i tātua. Mai se le tātua puleanga. Na misa o se awala whapitoa na tā pena i le li e a fio ai ai tātou e so i fua ai mo oe mo au mo i tātou uma ai se a tātou te mele ai nei manuia a muia i tātou o taia uma aso uma e a fio mai lava Yesu di sakalameta ai se a fina ngalo Yesu i a wha manuia oe i a wha sa o loto oe i a mailo na file mu e whaatino ai o whaiva i le asona. Nala fule nā e ringa o atu tātou lea mea o kia mai o mai ko mumu. A umar ko mumu ia ua oi, a umar le oi, ua whio ai solo pengi ai ngoa. Ai sea, e leo iai le atua iai tātou. A whio mai, e sa uni pele li, e asiasi ia te oe. Pa peo na asiasi ai malona tina i le ainga o lona tina. E fa pena foi na asiasi mai Yesu i ai tātou umalava o lona ainga. Manuia sa moa, manuia te tai so tātou tunu, mana la tau foi ma tā whai oi. Ma o mātou te talo,
ia whamoe le tua lo tō ngā ruenga. Tele tala tele whoitionga e sao. Ma e o lava leanga o tō e lafo iai le lei ma leanga. Ai a malosi lo tō whātūtua tō te langona lava le mawhanawhana o le tua e whātino ai lo tō ngā ruenga. Tai tai o le atunu, pūlenga matai, ia aua nei. Sola le tō whāpe ngausia le tō tō amare fue. Le alba malu o Samoa nei nā. E malu ai mea uma, e pui pui ai, e fia fia ai, e manu ai. Nai lo tō whaiva alo whirima. Ia, whapea fōi le nu whātōtua i le atua mataritonu. Ia, le mamalu le tātou pureanga, pamanuia le atua. Ia, maua Samoa se kirisimasi fia fia, ia se tausanga whau e tubu i whamanuianga a le atua la vaia. Maria pa ia le tina o le kalesia, tā sia i mātou. Ala watu mai whaaro alo tātou tūlai, e whola lo tātou whātūtua. O te whātūtua i le tua i tō tasi, o te maa e ngari. O lena whea le langi ngare le langi. O mea uma o wai, o mea le o wai. Te whātūtua i le ria tō tasi o Iesu Kirisu. Le alo tō te slavo o le tua. O lena whanau maa i le whea le tasi. O le atua mai le atua. O le tomoni mai le tomoni, ka naua ai le whia, le wina tisa o ia marifuna, o ia koi na whia ai le imalapa. O tātou tangata maro tātou whaota, nā pio ifo ia mai le lana. Nā le ngā pa ia na ni tino tangata ai o ia i tātou o Maria, ma ua vea ai o ia o tangata. O tātou na whakalusi na ai o ia, a o kule konu si o Pilati. Liwai na whanalawas, a le asoru tō tuai e ia e pēr kusi e kusi. A pio ai o i lana, a roa pio ai e au tamtau o sema. E a tō pio mai o ia i ma, ka msino i ora e o goti, o na maro ko i e ai tō na tāna. O te pātō tuai o na paia, o le liki o le ko i e ora, o le pio mai tō mana e kuia maria patasi mari tamanu lea. E te tana ia mai. Te hato tua le kane sia tas. E paia, hato ipo ma apostoliko. Tara tungatu na patisonga i tas. Ino ma sana. Tatani to tua e leite. Manero lana. Tātou lava o se whanau mātitiva ai le tū lafo ina. Wālo soifua le tua e ana i tātou. Tātou mamole ia te ia i le pātou tua o tātou manaonga e ala i tātou tātou talonga. Tātou tāsia le tumāpa ia. E ngātai lea o taitai uma le larolangi atoa. Tātou talo mo le anganga o le tātou tumāpa ia. Ia iai le whaunga le nganga, ia whape nao na maua pēa le tō whapa ia e taitai ai, e ka le sia i le larolangi atoa, o le tātou o le ngalea i le li. Mana tua taitai o le tātou atunu o Samoa, ia iai le mana o le atua, e taitai Samoa, e taitaina i le file mū ma le sa'awatonga o tangata. Ia iai lo lātou whātuatua i le atua. E tai ala ai lo lātou taitaina o le atunu o Samoa. Ai maise le taunga tā o soifuanga wa ola ai Samoa. O le tātou o lang lea i le li. Tātou talo foi au wale tamau le tātou pureanga. Tātou talo i lona nganga. Ia whauina pēa
ele atua lana fionga le aki e pipo Moses. Ua le teiteina o lana lafu mamoe i te tonu o le tātou kureanga Samoa pia o le tātou o lenga lea i le li. Ka maae wa toi o seanga lo mātou sa walinga i le nei tausanga. Tuina atu i o luma alo fangia lo mātou sa walinga. Tau mamao ni pe au mani lawa singa o fotua i mai. A o loma ai lo mātou sa walinga le whātalinga o le pepifou. Tai tai atu Samoa. Ia mātou au lia le kiwisimasi le manuia. Ma se tau sanga fōu fia fia. O lo mātou o lenga lea i le ri. Tai tai te tonu o nuu o a inga. E iai pea le mana o la ufio e ngalue. Tai ta ina. Whātonu le ala e te tau. Ai le ngata i lea. Mātou wala au te tonu o mātou e kālisia. O mātou ngālu e ai. E iai le mana o la ufio e tai ta ina. E whātua tuo ia mātou ngālu e whātasi. Whātino lau e kālesia. O le mātou o lenga lea i le li. Mātou talo foi lau fio. E maoto ngasi ngasi. Yesu o oe. O le whamaro lo mai. E te whetalai. Tuina atu lo wa au whalo loa i maoto ngasi ngasi. E ngata i lea o te tonu a inga. E iai pa iatu, pa iane, pa ifo lau whamarolonga. O le tātou o lenga lea i le ri. A ai o nganga, o e wala awina lo mātou o tua. Ia iai lo wanga le leiti nātu la tau i lo malo. O mātou o lenga lea i le ri. Mātou talo le opu folfola. Ia avea lea malu tau masawalinga. Ia mātou tini ma tau nuu le whāmoe moe o le leitou sanga. Tai ta ina ai Samoa. Au wale anga i atu mo le whātalinga. O le pepe fau o le kirisimasi. Mātou le enga lea i le ri. Mātou te le mawhia se me au noa moe. Nei pāponga i mana onga ma tau talunga lau whanau. O te se mana onga o Samoa e maise o tangata lawa ia. Ia e rofa mai e tali mai. Ono ke risolo mātou wali. Amen.
Soe mo tu whawhine o tau titana. Ina ia tali e leia lau taulanga ma la autau e le tua le tamā e ona le manauma. Ia talia le nei taulanga mai o lima o le vinga ma le mamanu lo swap. Ia ngā whanau i tātou mana nei ka le sia pa i ātou. Le alie ia lea le mana o le anganga lea na whaapaia ina ai Maria le tina o lo walo. Ma whaapaianga o mea rofa o mātou tua tua i lunga o le nei whata whaitaulanga. Ia e talia la mātou tālusanga o no keriso lo mātou wali. Ia whatasi le alima o tau. Ina sia ia o tau loto. Tātou whawhetai I le riro tātou atua Le tamau le tosoi fwawhawau me ule malosi o malama O se mitamitanga whai ai mo mātou le whawhtai tō mau i a te oi E ala te Jesu Keriso lo mātou wari O lo nā whio mai na walo i ele au perfeta O le tina tau pōna tau a lea i ai lona manawa Ma le alo whai le ma wha mātala ina O Ioane Papatiso nā vea mana sāwali Ma o iana whai lo ina ia ina ua whio mai O Keriso i lona alo whau whatumuli ai mātou ai le fia fia A mātou sāungi a te whamamanu lona soifua mai. Ina ia whio mai ia moa mai mātou mātāla i te tālu. Ma mātou loto o tungu leo fō ma le vina. Ma o le ala le mātou te whātasi ai. Ma au angelu mai le langi. E whaino atu lau mamanu. Ma mātou awaina lātou pese fia fia. O lovina le tamae o e matua pa ia lava ma o mea umana e whaia ki tau ana mi ati la ufio. O le ora ma pa ia uma e mai la ufio. E ala mai lo walo Yesu Keriso lo mātou oli i le ngā luenga le ngā pa ia. Walau tau sanga we wha mau popo se nuu mo oe
ina ia amata mai le me oso ai le la e o le me ngoto ai ia moli atu taulanga wa atotoa le lelei mo le mamalu o lo suafa o le ala le tamae o matou au mai ai nei taulanga ia te oe matou te aio ia tu na ia e whapa ia ina i la tau le mana o lo wanganga ina ia vea ai la tau o le tino ma le toto o lo walo lo matou o li o Yesu Keriso e ana le polo inga o matou whamalu ai nei miseri o pa ia a wao le polo lava na whalata i nai o ia o ia lava na tango le areto ma vatu ia te oe le whaaftai na whapa ia e ia tofi le areto ma tuwatu i ono so o ma whape atu pe tangofi ai au to uma ma ai ai a wao lo tino le nei le o le afo ai natu mo au tau pa pena ina o mai ale tau maftanga na tango ia le kārise ma toe watu ia te oe le whaaftai na whapa ia ma tu watu le kārise i ono so o ma whape atu e tangofi ia o to uma ma whinu mai ai a ua o le kārise le nei o lo toto o le toto le whenga inga fau ma le whaapavau leo le alilingi natu mo o to ma tangata e totele mo le whaamangalo ina ai o a masala ia o to whia le nei mea o le whaamanatu ngawa o le misterio le fatua tua. Mātou mana tunatu le maliu na talia e lo walo mo lo mātou whao tanga. Lo na toi tu ma manu ma lo na fio ai le langu. Ma lo mātou sao ni atu e whawhi loa i ate ia pe atoa e fio mai. Mātou te mamole atua i ate oe ono le nganga whaafitai. Ia le nei taulanga ola maripa ia. Ia e whonga alofa mai le moringa la wikalesia. Ma ia e sila ni mea whai taulanga e ono le maliu lea. O toi whale le iai mātou i ate oe. O ai mai ai mātou o tarisua i lona tino ma lona toto. Ina ia whatumuina i mātou ai lona anganga pa ia. Ma ia vea ai mātou o le tino ma le anganga e tasi i a Keriso. Ia whaia ia i mātou o se taulanga tu mau i a te oe. Ma ia whai ngofi ai ona mātou maua le manuia o lau au pa ia. Pa tasi ma Maria le tina tau pou o le atua. I o sepa pa ia lana tane la wa apostolo le au mori mau. Ma le au pa ia uma. Ua mātou whalangolango iai le visoso ani mai o ala tau tāro sanga whaitu mau. Lea li e, ia vele nei taulanga o whai la mātou whalelei ma oe, e whatelei nai le file e mū ma le whaolotanga o le lalolangi atoa. Ia e whamaro sia le whatua tua, ma le alofa lau e ka le sia au maule nei o langa. Lau au auna le tamapa ia o Francis, lo mātou e piko pō Mosese whape e piko pō uma, le tua inga saa, ma tangata uma wa maua ina e lo walo mo oe. Le tama e whaufonga alofa mai tāro sanga alau whanau, wa e whapoto ina nei o uma. I le anga le lei ma le alofa i e tāti sapaia, ma whatasia au whanau uma, i so se tū ala tū wau mawai. Tāli le lei lo malo mātua oso mtu whawhine wa mariliu, ma i lato uma o lato tūua le nila lo langi ona o lo alofa. O lo mātou wha moe o le a mātou fia mo le wha wawau, i le wha linga o lo mamaru, e ala ia Keriso lo mātou o li le mai ai o mele le uma. Ono ia vatasi mai a te ia, le atua le tamama manu,
I le whātisinga maleanga ngā pāia. O le vinga mamalu atoa o la wafi o i le whāpawau. Whāpawau lava. Olo inga le whaola o whamautuia na o onga, whamalosi ai tātou e ala la ngātu. I logo lo fonga ti vale basa matou mai le masal. Ma pui pui mai atu maluma. A matou fa tatali atu mar fa moi moi fia. O le fia mai lo matou fa o lo Yesu Cristo. Atu e wa apostolo o le file mu o tu atu ya te o lo file mu o te foi atu ya te o awana ia sira sira mai amato o sala ai fa tu o lo ekalesia ma lo famia foi ya te ia le file mu ma le tas tu sai ma lo fina ngal le o foi fo ma pure le fa ma pa lo lava ya te o tu ma le file mu o le Passo a ideia e faz do mal de filho.
Pauta il tamai ma moe le atua. Pauta i lena te avesea ngasala le lalulangi. Amu ia i tato uma o walau dia le tari suanga le tamai ma moe. Pauta le a ma auna upa mai lo pale ai tau labo o whakatale ma moe.
Ya, whātai atu Samoa ma le tātou puleanga mo lau mai mo whaafonga. Ya, ele nei aso ma le tātou pai ngā taulanga. Ni taruia ina iei se ai, a wāre tātou tāpenanga, ina aso tutoe mo le soifua mai o le tātou ri. Ya, a pai po iei se ngana ua sala, ya. Malua wifale o tō pinangalo, ia tātou maua le nganga o le pearupani, ma le whiwha maanga loa. A tai atu fōi le tātou mtanga ruenga, ia mō tāpenanga uma o le nita ulanga pa ia. Tai a aloma nika ma le whanau, ia mō tāpenanga o le tātou maru, ia manisi o aunanga, a tai fōi au aunanga uma lava, tātou au paipesi, e mkwai, ai maanga e kira kou pesi. Tai tāpena wa tai poi mo vi ngā le li. Ia tātou te tālo. Le ali e ua mātou talia i le neisa kalameta le folofolanga o le whaoratanga. A o mātou whaalata lata atu le kirisimasi ia e whaatupula ia lo mātou whaatuatua ma le alofa. Ina ia mātou whaamamaluina le fio mai o keriso lo mātou whaola. O ia lava o le li mo le whaabavau lava. Amene. Ia whaatasi le li mautou. Ia whaatasi o ia malawanganga. Ia ilunga ia Samoa atoa ma i tātou uma, whamanuianga le atua e una le manauma. O le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ia o ia o tau de alofa, ia alofa mawauna atua i leli. That's why Le soa tama le alo ma le anganga pa ia. O te whaatuatua i le atua e to atasi. O le tama e ona le malosi umalawa.
O le na whaia le langi ma le lalolangi. O mea ua vaaia, ma mea ua le o vaaia. O te whaatuatua i le alii e to atasi o Yesu Keriso. O le alo e to atasi lava o le atua. Le na whanau le tamaa, a o le iwhaia se mea e tasi. O le atua mai le atua. O le malamalama mai le malamalama. O le atua moni mai le atua moni. Na whanaua ai le iwhaia. E winga tutusa o ia ma le tamaa. O ia fo'i na whaia ai mea umalawa. O i tātou tangata ma lo tātou whaolatanga. Nā whio ifo o ia mai le langi. Ma o le anganga pa ia na liu tino tangata o ia i le taupo o Maria. Ma ua aveai o ia ma tangata. O i tātou na whaakolu seinai o ia a o pule ponsi o Pilato. Na maliwai ma whale lawasi. A o le aso tolu na toe tua e ai o ia e peo na tusia e tusi. Na fio a e o ia i le langi. Ma o lo o fio i le a au taumatawa le tamaa. O le ato e fio mai o ia i le mamalu. E whaamasino i e ola ma e uoti. O lona malo foi e le aiso na ngā taanga. O te whaatuatua i le anganga pa ia. Le alii. O le foa ia le ola. O le e fio mai le tamaa ma le alo. O le e ifongia ma vi ia whaatasi ma le tamaa ma le alo. O le na whetalai mai e ala mai perfeta. O te whaatuatua i le e kalesia e tasi. E pa ia e katoliko ma apostoliko. O te tautino atu le baptisonga e tasi. Mo le whamangaloina o angasala. Ma o te whaatalitali mo le toe tua e o e na o ti. Ma leo langa atali. Amene. Le soafa o le tamaa, le alu, ma le anganga pa ia. Amen. O la tātou tautinonga whaafetai, i le avea ma e ka le sia whaamisionale. Le tuai, ua e wala a wina mātou e whaatala le leia le lalolangi. O le sini o le whaatala le lenga, o le wha o le tanga. O le malama lama o le whaatala le lenga, o le tusi pa ia. O le papa o le whaatala le lenga, o le whaatua tua. O le whaao sofianga o le whaatala le lenga, o le whaamoe moe. O le whatu o le whaatala le lenga, o le alofa. O le ola o le whaatala le lenga, o le tatalo. O le anganga o le whaatala le lenga, o le file mu. O le ngā ruenga o le whaatala le lenga, o le whaita auranga. O le manu malo o le whaatala le lenga, o le koluse. O le whaafaunga o le whaatala le lenga, o sakala meta. O wae malima o le whaatala le lenga, o mātou lo nuu. Le atuae, lo mātou tamaa. Mātou te ofo i nātu, ma whaapa ia lo mātou pureanga whaaki e pikopo. Na mātou matanga luenga, o mātou nuu, o mātou ainga ma i mātou taito atasi. E whaatino ia nei awala uma o le whaatala le lenga. Ia e whaoloa mātou uma whaatasi i nei whaao sofianga loa